J'ai hérité de la maison de mes grands-parents lors d'un été étouffant, où le soleil semblait faire fondre jusqu'aux souvenirs. Les murs écaillés et les couloirs vides m'observaient, comme s'ils doutaient de mon courage. J'ai décidé de tout rénover, d'effacer la moisissure du passé. Mais, dès le premier jour, quelque chose m'a attiré au fond du terrain. Un haut mur, recouvert de lierre, est apparu comme un secret chuchoté. Aucun plan de la maison ne le mentionnait. J'ai poussé le portail rouillé, qui a gémi comme un vieillard tiré d'un sommeil profond. Le jardin était une jungle d'ombre, avec des fleurs mortes et un air suffocant. Au centre, un arbre monstrueux se dressait, son tronc noir et ses racines entrelacées comme des doigts affamés. Des feuilles épaisses, presque violettes, murmuraient à un vent qui n'existait pas. Et, à ses pieds, une petite pierre tombale, sans nom, enfouie sous les mauvaises herbes. J'ai touché la pierre tombale, et un frisson m'a parcouru le bras. La terre semblait palpiter, comme si elle respirait lentement. Je suis rentré dans la maison avant la nuit, mais le jardin est resté gravé derrière mes paupières. Dans la cuisine, j'ai trouvé de vieux albums. Des photos de mes grands-parents souriants, toujours devant la maison, jamais dans le jardin muré. Pourquoi ? La première nuit, le silence a pesé comme une couverture humide. Jusqu'à ce que les murmures commencent. Provenant de la fenêtre, des mots dans une langue que je ne comprenais pas, mais qui grattaient mes os. J'ai regardé vers le jardin. L'arbre se tordait, ses branches se traînant comme des tentacules. J'ai fermé les rideaux, mais les sons ont continué jusqu'à l'aube. J'ai dormi par à-coups, et dans un rêve, j'ai vu un homme avec un chapeau noir creusé au pied de l'arbre. Il pleurait, couvert de terre, et enterrait quelque chose enveloppé dans un tissu blanc. Je me suis réveillée avec les ongles enfoncés dans mes paumes, en sueur froide. L'horloge marquait 3h17. Dehors, le jardin était immobile. J'ai décidé d'ignorer la peur. Ce n'était qu'un vieil arbre, une pierre tombale oubliée. J'ai engagé des jardiniers pour nettoyer le terrain, mais tous ont refusé. On ne touche pas à cet endroit, disait-il en se signant. Je suis restée seule, avec une pelle et des gants. Mais en creusant près de la pierre tombale, la terre a saigné. Rouge foncé, épais. Et puis, ma pelle a heurté du métal. C'était une boîte en fer, corrodée, coincée dans les racines de l'arbre. À l'intérieur, un journal avec les initiales de ma grand-mère. Ces pages sentaient le moisi et la peur. Elles décrivaient des nuits, des offrandes, des animaux, des bijoux, des objets personnels enterrés sous l'arbre. Il grandit avec chaque don, avait-elle écrit. Mais aujourd'hui, il en a demandé plus. Du sang. La date était le 12 novembre 1954. Le journal parlait d'un pacte. Quelqu'un appelé « le gardien » garantissait la richesse de la famille en échange de sacrifices. Ma grand-mère craignait que, sans les offrandes, l'arbre ne consume les vivants. Dans les dernières pages, une confession, « J'ai tué pour nous sauver tous ». Mais il n'arrête pas de pleurer. L'écriture tremblait, tachée de quelque chose de brun. J'ai couru vers le jardin, le journal à la main. L'arbre avait maintenant des fleurs rouges, charnues, comme des bouches ouvertes. Les racines semblaient s'être rapprochées de la pierre tombale. J'ai creusé là où l'homme du rêve se trouvait, et la pelle a heurté des os. Petit. D'enfant. J'ai crié, jetant de la terre pour les recouvrir, mais les murmures sont revenus, forts, furieux. Cette nuit-là, j'ai rêvé de ma grand-mère jeune, en robe blanche, enterrant une poupée de porcelaine. L'arbre a ri, une voix rauque résonnant, le sang nourrit, le sang crée. Je me suis réveillée avec des feuilles sèches sous mon oreiller. Dans le miroir, mes yeux étaient plus sombres, presque noirs. Je suis allée en ville chercher des réponses. Aux archives municipales, j'ai découvert que 3 enfants avaient disparu dans la région entre 1950 et 1960. Aucun corps n'avait été retrouvé. La bibliothécaire a murmuré, « On dit que cette famille a fait quelque chose d'horrible pour s'enrichir. » Je suis retournée à la maison, remplissant la voiture d'essence et d'allumettes. À minuit, j'ai arrosé le jardin de carburant. L'arbre a frémi, ses feuilles se recroquevillant. « Tu ne me contrôles pas !» ai-je crié, frottant l'allumette. Les flammes ont explosé, vertes et bleues, mais un cri est sorti de ma gorge. Mes bras brûlaient, des veines noires apparaissant sous ma peau. Je suis tombée, vomissant de la terre, tandis que des racines sortaient de mes ongles. Le matin suivant a apporté le silence. Le jardin était gris, l'arbre réduit à un tronc brisé. Mais mes mains. De fines racines sortaient de mes doigts, s'enroulant dans le sol. J'ai essayé de les arracher, mais c'était comme arracher du muscle. Mes pieds s'enfonçaient lentement dans le sol, comme si la terre m'avalait à nouveau. J'ai appelé un médecin, mentant sur un « accident ». Il n'a pas compris les marques noires, les sillons sur ma peau. Il a prescrit du repos. Mais la nuit, les racines ont poussé, m'attachant au lit.
La voix de l'arbre était maintenant dans ma tête. Tu es à moi maintenant. Héritière du pacte. J'ai rêvé des enfants. Ils jouaient autour de l'arbre, jusqu'à ce que le sol s'ouvre et les engloutisse. Leurs visages se fondaient dans le tronc, leurs cris devenant des murmures. Je me suis réveillée avec des feuilles dans les cheveux. Dans le miroir, mes lèvres étaient violettes, fissurées comme de l'écorce. Le jardin muré avait maintenant doublé de taille, et au centre, une nouvelle pousse sortait de l'arbre brûlé. Elle était identique à l'ancienne. La pierre tombale était propre, avec mon nom gravé. J'ai écrit une lettre, racontant tout. Je l'ai jetée par la fenêtre du 2e étage, mais le vent l'a ramenée. Les racines montaient le long de mes jambes, dures comme du bois. La voix a murmuré, « Il faut du sang pour vivre. » Comme elle l'a fait. La dernière nuit, je me suis traînée jusqu'au jardin. Mes pieds étaient des racines épaisses, mon corps lourd comme un tronc. J'avais faim. Quelqu'un a frappé au portail. C'était un mendiant, demandant l'asile. Ses veines palpitaient, pleines de ce que l'arbre voulait. J'ai pleuré, mais mes mains, maintenant des branches, l'ont tiré à l'intérieur. Le mendiant a crié quand mes branches l'ont enveloppé, perçant sa peau comme des aiguilles. Ses veines se sont asséchées en quelques secondes, le laissant gris et friable. L'arbre a vibré, absorbant le sang, et mes racines ont reculé, redevenant presque humaines. J'ai pleuré, léchant des lèvres qui avaient encore un goût de fer. La voix a ri, « Tu apprends vite. » Au matin, le jardin était à nouveau vert. Des fleurs poussaient là où le mendiant était mort, rouges comme une blessure ouverte. Mes pieds s'enfonçaient encore, mais moins. J'ai découvert que je pouvais marcher jusqu'au portail, mais ne pas le franchir. Quelque chose me tirait en arrière, comme une chaîne enterrée dans ma poitrine. La faim est revenue au crépuscule. J'ai rêvé de ma grand-mère à nouveau. Elle était à genoux, arrosant l'arbre avec un arrosoir plein de sang. J'ai choisi des étrangers au début, a-t-elle dit sans me regarder. Mais le pacte préfère la famille. Je me suis réveillée avec une cicatrice en forme de feuille sur le bras. La voix a murmuré, « Amène-moi quelqu'un qui partage ton sang. » J'ai appelé mon frère, mentant sur des problèmes d'héritage. Il est arrivé 2 jours plus tard, méfiant. « Tu as l'air malade », a-t-il dit pendant que je servais du thé. Ses mains ressemblaient à celles de notre père. J'ai tremblé, mais les branches s'étiraient déjà sous mes manches. L'arbre murmurait, « Le sang nourrit, le sang crée. » Il a fui quand il a vu les racines sortir de ma robe. Je l'ai poursuivi, plus rapide qu'un humain. Mes doigts sont devenus des lianes, s'enroulant autour de sa cheville. Il a crié mon nom, mais je l'ai traîné jusqu'à l'arbre. « Désolé », ai-je murmuré tandis que les racines l'engloutissaient. Sa main a disparu dans la terre, tenant notre photo d'enfance. Au matin, mon reflet était presque beau. Peau brun-rouge, cheveux comme des feuilles sèches. Je ne ressentais plus de douleur, seulement une soif immense. La pierre tombale portait maintenant mon nom complet, Helena Marlowe, 1989 à 2023. Alors, vous avez aimé cette histoire? J'espère que vous avez apprécié chaque seconde. Aimez la vidéo et abonnez-vous à la chaîne pour ne manquer aucun contenu futur. Dites-moi dans les commentaires ce que vous en pensez. J'aimerais savoir ce que vous en pensez. À la prochaine. Je t'attendrai.